Izazov učenja, pisanja i značenja 20 engleskih reči svakodnevno 5 meseci. Svaka naučena reč ima svoju zvezdicu bravo. Svaki dan sakupljamo zvezdice. Posle 6. dana ih brojimo. Sebi dajemo nagradu, pohvalimo se. Technology, tehnologija. Obtain, dobiti. Depth, dubina. Reliable, pouzdan. Scientific, naučan. Manufacturing, proizvodnja. Semiconductor, poluprovodnik. Fabrication, fabrikovanje, izmišljotina. Diffuse, difuzan. Additionally, dodatno. Reinforce, pojačati. Analyze, analizirati. Obtain, dobiti. Genuinely, iskreno. Consider, razmotriti. Quality, kvalitet. Candidate, kandidat. Accomplishment, dostignuće, uspeh. Include, uključiti, obuhvatiti. Outstanding, izvanredan.